Pathian thu thiang him mi lo ngai thang u Deuteronomy bung som hi pakwana Moab rama Israel te ne na lalpa thu thung horip tanga an ne na thua thun tiam lova lalpan Moab rama Israel te tha te Israel tha te ne na Mosia thua thun tir athu thung thu te chu heng te hi ani ti chuan Mosian Israel mi zong zong chu akawa an ne na Aigupta rama Pharaoh chunga te ami te zong zong chunga te aram zong zong chunga te in mit bu nge ya lalpan na thil ti zong zong te kha in huwa fiana na sa tak te chin chia na te thil mak te in mit nge ya in mu kha nima sila lalpan vo in khleng hian shat thiam na thin lung te mu theina mit te shat theina beng te alo pe cheu ani khalera kumsomli ka shwai ta chewa in silfen te chu in sin chul lova in phekhok te chu in bun chul lo boka ke hilalpa in pathian ka ni ti in shat theinan chang in ei lova wa in po zupui po in lova tin he mun in lo thlen hian Hezbon lal Sihon ale Basan lal Oga chu mindo turin an lo thoka anni chu kan lo hne a tin anram chu kan la a Reuben hote Gad hote Manasseh namzat ve te lwa tan ka pe a chuti chuan in thil ti zong zong a in mui ngil zel theinan he thuthung thu te hi pom ula zom ro u tuna hian in za in nam puipa te in upa te in hotu te Israel mi zong zong in fanau te in nupui te in ompui ram dang mi in thingkit tu le in tui choi tu te chenin lalpa ma a in ding ani lalpa in pathianin in pom tura thuthunga siama hian voina in lut don ta a in kha tu Abraham ate Isaac ate Jacob ate nena le in nena alo tiam to anga in pathian ani theinan ama mi atan atinget cheu ani he che cham le thuthung thu hi in nena chau thung kani lova voina nalpa kan pathian ma ding te le tuna kan nena om ve lo te nena po hian ani Aigupta rama kan om dan te namdang te ton tlanga in kal tlang dan te in sha a an zinga an thil ten om te le an milem thing le lung te tangkarwa le rangkachak te in hu boka chuti lo chuan in zinga mi pa emo meichia emo chhungkwa emo nam emo chu nam pathian te betur chuan in an thin lungin tuna hian lalpa kan pathian chu hoisanin in zinga thil kha le sai chor chwa na bulte in lo om da ange tin chuti ani zongin he che cham thu hi shereng si a lul taka du anga a om po a atan engma poilo tur anga mani in thamwan chop chu chutiang mi chu lalpa na ngai dam don haulova lalpa thin urna le athik na chuan chu mi chu a uranga hele khabua an che chuang zong zong hi achunga omanga lalpan van hnuaia ta aming chu athai bo zo kang he dan bua chuang an che thuthung zong zong ang hian Israel nam zong zong zinga ta ti shangin thil thalo lama lalpan na tel ti rang tin changthar lo la om tur in hnuwa in fa te lo la om tur le ramdang mi hlatak achanga local tur te chuan chu mi rama shi le lalpan natna a ve tir te aram pum pui chu kat le chi le kanglum engma chin lo na engma chor lo na lo bet te po chor lo na Sodom le Gomorrah le Adma le Zeboim ti chiat lalpa thin ur le thinrimna lalpa thin ur le thinrima ati chiat anga chia ani an mu hun chuan namtinin engwangin nge heram hi hetianga lalpanati he thin ur lingna satak hi engti zia nge ni an tiang chuti chuan mi in
ai gupta ramata shwai chwa laya athutlun lalpa inpi le pu te pathian thuthung chu an hoisana pathian dang an shiat ngai lo pathian te an nin arwat sak ni lo te rongan bola an biak wang ani chu wang chuan he lekha bua chuang an chia zong thlen tir turin he ram chungah hian lalpa thina thok ani tin thinrim le thin ur le thinrim tak maiin an ramata apot chhuak veka ramdanga an the lut ani tuna an omdan ang hi an tiang thil in thup te chu lalpa kan pathian ta ani a thil ti lan te ro chu he dan thu zong hi kan zum theinan ke ni le kan thla te ta kum khwa tur ani Deuteronomy bung som thumna nunna le thatna thina le thil thalo thlang ro u tin lalpan a hno dar na cheu namdang zinga in omlaya in chunga heng tuna mel som na le an chia in ne na ka soi hi alo thlenin du than turin nei hi in nei hi shereng ang cheu lalpa in pathian lamin hoile a tuna thu ka pek cheu ang hian nangni le in fa te nen in thinlung zong le in rilru zonga a oka in zom huna chuan lalpa in pathianin in sal ni na ati bowanga akhunga yang chewa lalpa in pathianin namtin zinga ati dar na cheu ata ashwai khom le ang cheu in zinga mi van top thlenga hno chwa an om chuan lalpa in pathianin chutata chu ashwai khom ang chewa chutata chu ashwai chwa kang cheu tin lalpa in pathianin pi le puten an lua rama khan ashwai lut le ang chewa in lua anga ani chuan ati mui ngi lang cheu ati mui ngi lang chewa in pi le pu te khumin ati pungang cheu tin in nun theina tura lalpa in pathian chu in thinlung zong le in rilru zong in hmangai theina turin lalpa in pathian in thinlung le in kha te thinlung atan sakang cheu tin lalpa in pathian in heng an chia zong te hi ati du da tu cheu in hmel ma te le a hotu cheu chunga a omtirang tin in lo hoi le anga lalpa o ka hi in pomanga voina thu pek cheu a thu pek zong te hi in zomang tin lalpa in pathian chuan in kutkoi zonga te in rila ra a te in bong rwal punga te in leira a te nasa takina ti pungang chewa in pi le pu te chunga alom ang khan in chunga lalpa lom le ang he dan bua chuang a thu pek te a dan te zom tura lalpa o ka in zoma in thinlung zong le in rilru zonga lalpa in pathian lamin hoi phot chuan he thu pek tu na ka pek cheu hi in ta na harlu tuklova a hlat lo bokang cheu a hlat lo bok cheu ani kan shiata kan zom theina turin tunge wana min kal sakanga min han lak sakang tin ti turin wanami an nilowa kan shiata kan zom theina turin tuifin riat rala tunge min kal sakanga min ron lak sakang ti turin tuifin riat rala mi ani heklo in zom theinan thu chuan a hnai le chewa in ka a le in thinlunga a omani tuna hian in hma a nunna le thatna thina le thil thalo ka da a lalpa in pathian hmangai turte akong zo turte a thu pek te a dan te a ro rel te pom tura tuna thu ka pek cheu hi in zom chuan nungdamin in omanga in lo punganga in valwa tur rama chuan lalpa in pathian in mala som don chewani ama ero chu in thinlungin khodanga hoya in ngai thak lova shwai bawa in oma pathian dang te in biaka arong te in bol chuan in boral nge yang ti tuna hian ka shil chewani Jordan lui kana lua tura in valu na rama chuan in damrei lowang in ma a nunna le thina mal somna le an chia ka da ti tuna hian in chungchang thuwa shetu atan leile van ka kawani chuti chuan nunna chu thang ro
in nun thei nan nang ni le in thla te nen lalpa in pathian hmangaya a oka oya ama avuan tlatin ama chu in nun na in dam reina ani sia tichuan in pu Abraham ate Isaac ate Jacob ate chechama pe ka tiam rama chuan in omdon ani ati a Deuteronomy bung somthum pakhatna Joshua chuan Mosia aya o tin Mosian Israel mi zong hne na heng thu hi wasoya an hne na tuna chuan kumza le somni kaloni ta a ka chuak wak thei to lova tin lalpan he Jordan lui hi ikan lovang mi ti a lalpa in pathian chuan in ma hruayanga heng namte hi ati bo sakang chewa anram chu in lo ang tin lalpan alo soi to angin zo suan in ma hruayang tin lalpan amor ho lalte sihona le oga le anram chunga ati ang khan an chunga ati ang anni chu aktibo ralani kha lalpan anni chu a hlanang chewa thu ka pek cheu thu pek ang zong khan an chunga in ti turani chel tak le hwai takin nomula chi suula anni chu hlau hlek su in hne na kala chu lalpa in pathian ani si a ka ti thlon lowang chewa kalpo ka kalsan top lowang cheu ati a tin Mosian Joshua chu akowa Israel mi te zong mit hua a hne na chak tak le hwai takin omro heng mi te hne na hian an pi le pu te lalpan chechama pe kalo tiam to rama chuan nikal turani anni ho hi ilwa tir turani tin ima hruai tu chu lalpa ni anga i hne na omse langa ati thlon lowang chia kalpo a kalsan top lowang che hlau su la zam hek su ati a kumsari dana dan hi chiar tur tin Mosia chuan chu dan chu aziaka lalpa thuthlung bom zon tu levia fapa puithiam te le Israel upa te ho zong chu ape a ti chuan Mosian kumsari kum ngaidam kumapia nga bok te ku ta mun ala rat tura Israel mi zong lalpa in pathian ma a anron inlan huna he dan hi Israel mi zong hriata in chiar turani lalpan Mosia thila shil nu nungte mi pui ho a me pa in fanau te in ompui ram dang mi te anni chuan an ngai thlaka an zira lalpa in pathian chu an chia he dan thu zong hi film kur taka an zum theinan le an fa te la she ve lo te po in an shiata Jordan luika na in walwa turaram rama in chung zonga lalpa in pathian chi an zir theinan ka ko khom ro u ti in thua pe a tin lalpan Mosia hne na ngai te i thi hun alo hnai ta a Joshua chu kola in biak na puan ina chuan va in lan ro u thu ka pe do ne ati a tin Mosia le Joshua chu an kala in biak na puan ina chuan an va in lana tin lalpa chu puan ina chuan chhum ding in na in lara tin chhum ding chu puan in kong kalu chunga chuan a dinga tin lalpan Mosia hne na ngai te in pi le pu te hne na im hil don ta a heng mi te hi an thowanga an va om na tur te zinga chuan ram pathian te laka chuan an ui re anga mi hoi sananga ka thuthlung an hne na ka thlun chu an bo chia ang chuti chuan chu mi hun chuan an chunga ka thin na thokanga ka hoi sananga ka bi bo sananga an ralanga thil thalo le mang an na tam tak an chunga thlenganga chuti chuan chu mini chuan lalpa la kan pathian kan zinga a omlo awangin heng thil thalo hi kan chungan na lo thlenga ni lom ni an tianga pathian dang te lam hoya thil thalo an la ti tur zong awang chuan an laka chu mi hun chuan ka in thup nge don ani chu wangin hetiang hla hi in tan phwala Israel thla te zirti ro Israel thla te chungchang thua he hla hi mishat pui tu ani theinan vunti ro an pi le pu te hne na chechama ka tiam nu te tui le khoizu luang rama chuan ka hruaya eile bara an oma an tlaya
an tlaya an lo thau hun meu chuan pathian dang te lam an hoyanga an rong te an bolanga mi musitanga katuthlung te an bo chedon ani tin heti hi anianga thil thalo le mang anna tam takan chunga alo thlen hunin hela hi a hriat chhuah tir tu ani ang an thah te ka changin theihngilh thei ani dawn si lova tuna ka chi cham rama ka hruai hma reng po in an suang twa vel dan chu ka hri tawh sa tawh reng ani ati a chuti chuan Mosian chu hla chu mini la chuan a phua a Israel thah te a zir tira tin nuna fapa Joshua chu a fuya chel tak le huai takin omro khai Israel thah te chu an hnena chichama ka tiam rama chuan i hruai lut dawn ani tin i hnena ka om zelang ati a tin heti hi ni a Mosian he dan thu te hi le khabua a ziak zo a pe diam ani hnu in thuthlung bom zon tu levi ho te chu Mosian he dan bu hi la ula in chungchang thua shetu atan lalpa in pathian thuthlung bom sira da ro hel in chin zia le in lu zia te ka hria a ngai te u tuna kala dam pui lai che u ma in lalpa chunga in hel thina ka thi hnu le lek phei ka thi hnu lek phei chuan engti takin na sang mo ka beng hriata heng thu hi ka soi an beng hriata heng thu hi ka soya an chungchang thua hretua leile van ka ko theinan in nam pui pa zung te in ho tu mi ko khom sak ro ka thi hnu chuan nasa takin inin ti chianga ka thu pek che u kong ata hi in pengang ti ka shereng ani tin atopa phei chuan thil thalovin na tlak bua kang cheu in kut thil ti a ti thin ur tura lalpa mit mu a thil thalo in ti dawn awangin ti in thu a pe a ti chuan Mosian Israel pungkhom ho zung beng hria da chuan he hla thu hi atop thlengin a soi veka Deuteronomy bungsom thum pahnih na Mosia hla beng lo chiru van te u ka shil dawne ka tong kam chuak leilungin ngai se ruah tui angin ka thu chu asurang dai angin ka thu soi chu afarang lo bet no dep chunga ruah ang le hnim hna chunga ruah angin lalpa ming chu ka puang dawne ro puina kan pathian peru lungpuya chu a thil ti a fam kim a om dan zung chu dan ani pathian rin om kholo na nei lo fel le tha ani thalo takin a chunga an tia a fa te an ni lo an soi sel kaina ani chhuan beng talo le ti mo an ni o mi a le fing lo te u chutin mo dalpa chu in thung ru don a shil tu che ipa ani lom ni a siam chia adin het che ma sang ni te chu shereng la chhuan tam tak kum te chu ngai twa te ipa zot la a ko hmuang che I upa te po an shilang che chungnung beran namte ramma pek laya mihring fa te a then lai khan namte ram ri akhama Israel tha te zatin lalpa chanbo chu ami te an nia Jacob ho chu aro chanan ni thalir rama an chara thalir ruak rum vunga avela chilin a enkola amit naute angin navong mupuin abua nawat chok thowa ano chunga tha azapa a tha te azara ala a tha a choi chin angin lalpa chapin a hruai china ramdang pathian ni lovin lemun sa nga te a chuan tira lovathil hong a eitir shina lui puyata khoisu a dot tir china lungchanga ta hriak nen bong nu te khal biram no thau te nen basan ram biram pa le kelte bu kal thau te nen grape tisen wain ina ma se zesurun ho an lo thawa an in cheka I lo thawa I lo chuma I lo mai ta a asiam tu pathian hoisana a chandam na lungpui chu angai nep ramdang pathian te in athik tu a chok thowa
thil ten omin a chok thin rim pathian ni lo ram huai te hnena an in thoya an hriat ngai lo pathian te hnena pathian thar te tlai khaw hnua lo om in pu te hlo ngai lo hnenan a hring tu che lungpui i ngai sang lo a siam tu che pathian i theih ngil bawk chu pathian in lalpan a hmu a hua a fanu le a fapa te ti thin ur wangin ka bik bo sananga engtin nge an nom dawn te reng ati chuan beng ka lo an ni ringkai lo fanu te pathian ni lo thilin ka thik thu an chok thowa an thil loi lovin mi ti thin ura chia soi lo te in ka thik tira chia soi lo te in ka thik tiranga nam a te in ka tin rimang ka thin ur a ala siol mong kil lam makang leilung a thil hong chopin akang zo tlang nga chan te akang an chunga chiat na ka tiang kho manga an chunga thal ka thang ril chamin nan ropanga meipui le chiat na namen lovin akang ralang an chunga ramsa ha te ka tiranga vaivuda tlengmi te tur nen pon lama khandain an thianga chung lama thabarin nula tlangwal nute tui hnelai lua kel samto te nen lam an hmel ma chuan ngai swalin ka kut chu chawi sanin a omta heng zong hi lalpa ti ani toplo mel mathin rim chuan an ti ang ti hlau thawng lo ila chuan ka ti dar vekanga mihring zinga an mahni hriat rengna ka ti bo le dayang ka ti mai tur fin na nei lo hnam an ni a an mahnia hriat thiamna om lo o fingsela chuan heng hi an hri thiam anga an tun hnu lam thu an ngai tawh tur engtin nge pakhatin sang a umanga pahnih in sing an tlan chhiat tirang an lungpuin a hral a lalpan a hlan nih si lo chuan an lungpui chu kan lungpui ang ani si lo kan hmel ma te ngei ngai dan po in an grape hrui chu Sodom grape hrui Gomora ramami ani a grape te chu meat grape ani a bor te chu a kha a wine te chu dragon tur le rul tuya tur thatak ani rul rial tur thatak ani chu ka khol khom ka bro boma char chia ani lom ni phubalak le thungrul chu keima ti turani an ra bi tleu hunin an chiat na ni chu alo ngai ta an chunga thil lo thleng tur te chu alo thleng thwaiang lalpa chuan mi te ro rel sakdona a chia lo te po ati sakang a thil ti theina bowa khwa khir lo tu ma reng om lova a hmu hun chuan khoya nge an pathian an rin lungpui an in thoina thau eitu an in tur thil hlanwain in tu te chu lo thowin ron pui cheu sela nangmah ni humtu ni ro se keima nge kani hi hria ula pathian dang anom love ka ti hlum thina ka ti nung bok thin ka hliam thina ka ti dam bok thin ka hliam thina ka ti dam bok thin ka kuta ta mi chu sak thei reng an nom lo van lama ka kut ka phara ka nun na chalin ka soye ka khandai tle ka ta hriama ka kutin ro rel na avon chuan ka hmel ma te chunga phuba ka la anga mi hotu te chu ka thung rulang ka thal te chu thisenin ka ti ruyanga ka khandain tisa alemang tha te le salte thisen nen hmel ma ho tu te lu atangin ka ti atiang o nang ni nam tin te u kami te nen lom ro u
achia lo te thi sen phuba chu ala dawn ani ama do tu te chunga phuba ala dawn aram le ami te tan in rem na fam ki ma siamang mosia thu cha na nung tin mipui te beng shiata chuan beng shiata chung hla thu zong zong chu mosia na basuya ama nen nuna fapa hosea nen tin mosian chung thu zong zong chu Israel mi zong zong te nena asoi zo chuan an nena tuna in nena kathusha tir chewa hian in thinlung ngatlat ula heng dan thu zong zong te hi film khur taka zom turin in fa te thu pero u in tan thil engma lo mai ani lowa in nunna ani si tin heng thil ti hian lua tura Jordan in vakan rama chuan indam reidon ani ati a tin chu mini vek chuan lalpan mosia abia a Moab rama Jericho zona abarim tlang dunga nebo tlanga chuan han chola Israel tha te lua tura ka pek kana an ram chu han thlir ro ti chuan I una pa aruna hor tlanga athi a achi te nena shwaya ni ta ang bok khan ilon chho na tlanga chuan I thi anga ichi te nena shwai ni ang zin khalera kadesa meriba tuya Israel tha te zinga kachunga in swala wangle Israel tha te zinga mi choi moilo awang khan ram chu I han huanga nima sela Israel tha te kapek rama chuan I lut lowang ti in Deuteronomy bung somthum pathumna Israel namte mosian malasom hemal somna hian ani pathian mi mosian thi ma a Israel kha te malasom ni Sinai atangin lalpa chu alo kala Seir atangin an hne na athoka paran tlang atangin a eng chuaka mithiang hlim sang som jing atangin alo kal akut dinglama chuan an tan dan al theya oma ani chitin te chu amangaya ami thiang lim zong zong te chu ikuta an oma ikebula an chua I thu chu an pom chewang mosia chuan dan min pe a Jacob ho mi puitan ro lua tur Jesuruna alala mi pui ho puipa te an pung khoma Israel chi zong zong a hovin Reuben chu dam reng sela thilovin ami te ero chu tlem thung ro se ati a tin hei hi Juda ho malla somna ani lalpa Juda o chu ngai thala ami te hne na shwai lut ro akutin atan chua akutin natana chua amel ma te beipui tu ini ang ti hi tin levi ho chung thuwa chuan ithumim le urim chu mithiang hlim hne na a masa a ifya a meriba tuya te ibe kha kanu le kapa ka shelo ti tu khan I unau te ashi heklo ama fa tingei po ashi heklo I thu chu an poma I thuthlung an zo mani Jacob ho chu I ro rel te an zir tiranga Israel ho te idan ima a rim tu yan da ang imai chama pum hal thil hlan mel som ro lalpa asuma pai akut koi te lo pomla abe tu te kong chu wala a ho tu te kong nen an chet le to lo nan ati a tin Benjamin ho chung thuwa chuan lalpa du taka chu akyanga himin a omang nilengin a opanga a pochinang ati a tin Joseph ho chung thuwa chuan aram chu lalpa mal somin omro se van thil hlu dai te in tui thuk tak hnuai lama tui te in nira chua thil hlu te in thaten thil hlu a chua te in ma sang tlang tea thil du omber te in chuta chatuan tlanga thil hlu te in
leilung le achunga thil hlu te in hnim buka om du sakna in malsom na chu Joseph ho lu chunga lo om ro se a unau te hne na ta ti shana chhipa chuan a ro puina chu a bawng pa piang masaber piang masaro puina angani a ki chu selechal ki angani chung chuan namtin a si anga kolkil thlengin Ephraim ho sangsom te an ni a Manasseh ho sang te an ni a ti a tin Zebulun ho chungthua chuan lom ro Zebulun iwa chhuana a te tin Isakar ipuan ina te tlanga chitin an kovanga ta chuan felna in thoina te an hlanang tuifin riat mukna an tlan don si a chiava ro in phum te nen a ti a Gad ho chungthua chuan Gad ho tizau tu chu fakin nom ro se sakei bak nei pui angin a changa ban a ham thlera ani chhip zol te po a thalai ber atana thlanganga rorel tu chanbo chu vovin a om si a puipa ho te hnena akala lalpa rorel na fel azuya Israel te hnena a rorel na te chu ati a dan ho chungthua chuan dana sakei bak nei no ani basan na changa lo zuang chuak chu ati a Naftali ho chungthua chuan o Naftali du sakna alung oi lalpa mal somna atlai chimle thlang lua ro ati a Aser ho chungthua chuan Aser ho fanawa mal somin omsila Aser ho chu fanawa mal somin omsila a unau te zinga tlutum sila shiaka ake chia ro se akal na te chu thir le dar niang idam chung ni angin ichak na te po a omang ati a pathian ang tu ma reng an om lo o Jesurun aro apui tur chia wana chuang ro pui taka wana chuang chu chatuan pathian chu I omna ani a hnuai lama chuan chatuan ban oma melma te chu avai kian sak chia tibo ral ro ati a tin Israel chu ralmuang takin na oma Jacob atui chun chua apum bil bu le wain rama chuan ani avan ten dai fi man fartir ini lo o Israel nang ang reng tunge om lalpa chandam mi te nangma puitu pho iro puina khandayani email ma te inena an intulu tanga an mun sang te ichi lang ati a Deuteronomy bung somthum palina Mosia thi thu tin Mosia chu Moab phaya changin Jericho zona Nebo tlang Pisga tlang chipa chuan han chawa tin lalpan Gilead ram zong dan thlengin a entira Naftali le Ephraim ram zong Manasseh le Judai ram zong athang lam tui finria thleng chim ram le tum khopui Jericho phai ruam zoar thlengin tin lalpan a hnena he ram hi ani Abraham ate Isaac ate Jacob ate hnena I thla te kala pe ang tia chechama kalo tiam kha a hmu zong ka hmu tir phot chia nima sela chuta chuan nikal lovang ati a chuti chuan lalpa chia lo Mosia chu alalpa thu angin Moab rama chuan athita a tin Bet Peor zona Moab rama ruama aphuma nima sela athan chu tun thlengin tuma in an shelo Mosia chu athi chuan kumzale kumsom ni mi ani amit athim lova atha po athum chuang lo tin Israel tha te chuan Mosia chu Moab phaya ni somthum man tra chuti chuan Mosia suna tra ni te chu alo top ta a tin nuna fapa Joshua chu fin na thara vin na khata Mosia chuan achunga akutak nga awangin tin
Israel thla te chuan a thu an zawma lalpan Mosia thu a pek ang chuan an ti a tin chu te chin chu Israel te zinga Mosia anga lalpan hmai chan mi ba a biak zol nei reng reng anom talova en chin chia na te zong zong chin chia na te zong zong le thil mak zong zong te Pharaoh le a chia lo zong zong nen le ai guptaram zong zong a en tira kut chak tak le lo om tak tak te a Israel mi zong zong te bit mu a Mosia na ti ang ti ve te a thu kan chiar te lalpan kan sa tan ma min som sak ro se